Hi, nuamsa na Nu Tang. Hello. Dam maw? Dam maw. Alright, ken dollar pek khat lai hon khat nei maw? En ken Mangpau a hong ci ding, no Zopau a ci ding. A ci masa zawzaw pek khat ta pia ding maw? A thei zawzaw, a ci masa zawzaw. Alright, ready? Alright. Ei pau a porcupine bang kici? Ganhing ye, ganhing. Porcupine na thei na ua? Thei lo maw? Okay. Snake. A gul. Okay. Snake gul. Alright. Tua le rabbit. Baby. Okay, nuamsan, come on. I'm not good at animals. Lion. Sai. No, lion. Vompi, no, vompi lo. Kuamah pau kei uh. Lion. Thei lo maw? Okay, next. Next. Pepper. Zasan. Oh, nuamsan, you can do it. Tua le bang dong ding? Body part te dong ding maw? Na un na? Body part. Okay, nuamsan. Throat bang kici, throat? Gong. Bang eh? Gong. Okay, gong maw, gong. Yes, siam lua. Gong. Gong ai kei le gawl kici maw, man koi koi gong ai kei gawl. Okay. Lips. Muk. Nu Tang in ngah masa zaw. Tongue. Leu. Lei. Nang bang ci? Leu. Nuamsan pian ni le. Lei maw, tongue, lei. Tua le eyebrows. Mitkhumul. Mitkhumul. Siam lua, nuamsan siam lua. Pek thum. Tua le belly button. Belly button. Bell, no, gill. Thei lo maw? Okay. Forehead. Lutol, no. Lutol. Forehead. Huh? Lutang, no. Oh, tal, tal maw, tal. Okay. Nuamsan in ngai, tal. Okay. Tua le chin. Chin. Thei lo maw? Okay. Tua le cheek. Cheek. Okay, nuamsan in thei biang. Cheek biang. Tua le knee. Khuk. Oh, khuk. Yeah, knee, khuk. Alright. Tua le elbow. Elbow. Come on. Elbow. Kuaman gen lo, kuaman gen lo. Okay, thei lo, thei lo. Tua le ankle. Ankle. Thei lo maw? Tua le a dang dong ni maw? Yeah. What is the capital city of Russia? Russia i khuapi bang? Ai, na gen kei maw? Moscow, Moscow. Oh, gen lo ding. Gen lo ding, gen lo ding. Na gen kei maw, kuaman gen lo ding, sum a kipia i maw? Okay, Moscow maw, gen lo ding. Okay, pe lo ding. Tua le, what is the capital city of China? Beijing. Okay, Beijing. Okay, U Tang in ngah. Wow, wow, wow. U Tang in Kawlgam dong khin mete. Na thei lai na? Thei nawn lo maw? Okay, dong nawn nge. Tua le, what is the capital city of Indonesia? Indonesia. Thei lo maw? Okay, thei lo. Kuamah ka ding. Tua le India i khuapi bang? India khuapi. Thei lo. Oh my God. Okay. Tua le. Thei lo. Tua le, what is the capital city of Arizona? Phoenix. Oh, Phoenix. Okay, Phoenix. All right. Tua le, California khuapi bang? Sacramento. Sacramento. Wow, Tang in thei lua e. A dang dong ne. What is that? Sacramento. California khuapi a Sacramento maw. All right. Tua le, duck. DUCK, duck. Ducks. Duck. Vatawt. Vatawt. Vatawt, vatawt. Okay. Come on, come on. Tua le. Tua le. Zebra. Zebra. Oh yeah, that's what I knew. Thei lo maw? Zebra. Okay, thei lo. Ci ziau ne le, thei lo. Tua le. Turtle. Turtle. That's my favorite animal. Sumkuang. Hey, turtle, sumkuang. Turtle, sumkuang. All right. Lai sau ta e guai. I lai de, u lai na maw? Yeah, can U lai na na, nuam san. Nuam san. U lai maw? Capital city te. I don't know that. Na thei na maw le? No, no. Kawlgam i khuapi bang. Thei lo maw, thei lo maw. Okay. Tua le, ganhing lam i dong lai dia guai. Singgah lam sang dong di maw? Jackfruit. Jackfruit. Papaya. Papaya. Thei lo. Thei lo maw? Okay. Tua le. Ci phot ni guai, hizah ci phot ni maw? Lungdam e, hizah ci phot ni. Thank you. You got it.